nagu võluritele kohane, meil on ka omad võlu nipikised. Meil on kaks asja siin. Esiteks on meil Quantum Wave, siin niimoodi, et kui siit peale pritsida seda, siis tuleb kohe sõike wave üle, mis muudab kõik. Siin on meil selline õli, mis on maandumisõli. Võite nii suutada. Frankensens. Siis ongi kohe kaks asja ja siis teeme veel oma trikke. Aga neid te saate alles siis teada, kui ise tulete. Või heal juhul me võibolla paneme midagi üles ka. Aloha!